Au commencement, nous étions 4 éléments, 4 enfants bien différents nés du néant. Cependant, était-ce bien le néant? Nous avons tous un père et une mère, mais nous nous croyons orphelins. L'aîné, le feu, fut tout feu tout flamme. Au matin de la vie, il se croyait seul en ce monde. Ses questions restaient sans réponse et de ce fait, il était souvent en colère. Sa sœur, la terre, apparut plus timide, mais aussi plus terre à terre. Elle ne se posait pas de questions et rythmait sa vie suivant les humeurs de son aîné. L'air fut le troisième, le plus sournois. Il avait toujours un drôle d'air et de son coquin petit minois, il nous soufflait nos bonnes ou mauvaises manières. Je suis la quatrième, la Benjamine, l'eau. Du plus profond de ma mémoire, je me souviens. De mon écume naquit Vénus, reine de beauté. Guidée par notre ami Zéphyr, dieu du vent, elle fut accueillie par les saisons sous une averse de roses. Le moineau, la colombe et le cygne, gracieux volatiles, l'accompagnent vers la vie et son destin. La première saison qui se présenta fut le printemps. Délicieux jardin où au petit matin coulent sur ses feuilles mes perles de rosée. Au travers des arbres percent les rayons du soleil. Une explosion de couleurs et de chants. Grillons, alouettes s'y mettent en chœur, tout est enchantement. Le printemps, la belle saison qui invite à l'amour. Alors que sur mes rivages mouettes rieuses et moqueuses se taquinent du bout du bec, sur mes lacs, les cygnes se font la cour. Alors que dans notre jardin d'Éden, à l'abri des maléfices, on vit d'amour et d'eau fraîche. Puis l'été arriva, saison des grandes chaleurs. Tandis qu'à l'ombre des ormes bleus je me la coule douce, les pêcheurs profitent de ma fraîcheur pour un moment de repos et de symbiose avec la nature. Parfois en cette saison je me fais désirer, certains guettent la lune pour me voir arriver. Mais même si je ne tombe pas du ciel, les fruits et les légumes regorgent de mon jus savoureux. L'été, invitation au voyage, saison des grands départs. Alors que je sommeille dans les bassins du port, les bateaux déploient leurs voiles en quête de nouveaux horizons. Tandis que d'autres se contentent de me regarder ou de m'écouter. D'autres encore, sans doute plus curieux, aventuriers ou rêveurs, vont chercher ce qu'il y a sous mes dessous et s'enfoncent dans mes abysses les plus intimes, les plus profonds. Alors que les arbres endossent leurs manteaux de couleur pourpre, l'automne pointe le bout de son nez, et tel un miroir magique, mes reflets annoncent les premiers frimas. Le vent se lève et agite ma surface, la pluie se met à tomber, et grossit le débit de mes rivières, mes cascades se font plus violentes. Ô Dieu des eaux, vous qui logez au plus profond de mes entrailles, pourquoi vous mettez-vous en colère? La tempête se déchaîne, est-ce le déluge? Noé, où es-tu? L'automne, saison des tempêtes, saison des passions, je suis souvent source d'inspiration. Souviens-toi, Chopin, Georges Sand, je fus là t'accompagnant au piano, je fus présente dans tes larmes. L'hiver arriva,
Sous le soleil jaune pâle, mon givre scintille de 1000 couleurs et donne l'espace d'un instant une illusion de chaleur. Durant ces moments d'hibernation, je regarde en arrière et je m'interroge, que suis-je pour l'humanité ? Ma soif de liberté me rend indomptable, je suis larme et source de joie, mon absence apporte désolation. De ma présence naît la vie, je suis source de vie. La vie, un éternel recommencement. Ainsi, depuis des millénaires, inexorablement après avoir léché le sable de la terre, mes vagues successives retournent à l'océan. Cette histoire d'eau n'est peut-être qu'une histoire sans fin.